Ekero okorigereria empowerment eye, ase chiregion chinde iga egokorwa in a different way. But when it comes to Kisii, Yes. it's a big joke. Why am I saying it's a big joke? Egekogera, ng'aki oraroke koa abanto ching'ende na omochere empowerment? How is that an empowerment to a community? I was surprised Kwanera kero omochere ne ching'ende. Yes. I was surprised ekero nkonyora abang'ina widows ebiombe mbire nkorakwanera bia widows korwa Nyamira. Eh, bagontebia ng'a igo barangerigwa ase first lady Rachel Ruto arenge komitia abang'ina Yes. widows on that day. Rituko ria ababoraka. Eh, bakaimokigwa ne chibus mpaka Nduru. Boge- bo- South Mugirango. Eh, Yes. bachi ko- koba empowered. To get there, the only thing ba- baegwa, omochere ekiro, ching'ende omotoriro, na ekerebi. Bono, Okay. namanya kweboria ng'aki, and even our leaders were there. There's eyio teri empowerment, because other regions igo bakogenda barwa ebinto ebinene. Chipigipigi chiaruegwa chicherarani nini big things. Yes. But when it comes to this region, igo empowerment eye ntobwenerete toyerigererie buya ng'a is it really empowerment gose ne etool abanto batagete gotumeka to deceive abanto baito abang'ina ng'a naende basapotie eserekari eye. Naende we all pay tax. Monto togocha ototebie ng'a ng'a you have to be in government, ng'a nari bono ora ora benefit onyore development. Kera omokenya nkorwa are tax, we deserve equal distribution of resources.